nokgo kotok tabo tongmata aing khala mo ai su tong si ni lamani ko hai ha hai to kha khai ta bu khai ni pas ko khai bu tong ni jai ka tap yang khai ni dai yang ko sai ka ro ni la ni ka untuk kambuk suara bisini andar kebang hayono miani nokbar watwi bai nok sakawa bufang rok laika kete bufang rok karen kuti rok laima bai chini dukrok belai keno jeng dala kulaija khaini bagai chini kambuk suara bisini andar jara jara koi kuting nai rok igen nok tui lai thangnai amro ko dusing visit ma thake ei borno sarkar hoite best subida rimani abosing rinai jeng personally bo borno boi tongo ga ma hakina future current tui lama nok joto ni no jeng jehetu sini dukrok no jeng por bijar kom hakina jeng sini dukrok jeng bahke chubanani jeng abono chini duty dukrok no chubanani nang kai besuk nok rok oba hake bike ken mne current filler rok bo যেটা বাইমু তাপসো জরতে কামিও কারেন্ট করে অবন বাগৈ স্পিড থাই সামুং চলুই দङ যাতে শারীরিক বিষয় কারেন্টনি ব্যবস্থা লাইভমেন সাব সাব ফাই মান ভিতর মো জাগাও এসডিএম মোহনপুর দङ সেই হেজামারা ব্লগনি ভিডিও সাহে দङ সেই যিনি